Fundasaun Cristal hamutuk ho grupu Arautos de Evangelho kuarta kalan semana ne'e hala'o peregrinasaun lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria no Kristu Na'i Liurai ba vizita família boot Partidu Libertasaun Populár nia sede nasionál PLP iha área Fomento 3, Dili. Hafoin remata devosaun ho orasaun, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal fó sai istória lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria husi Portugal mai Timor-Leste ba sarani família boot Partidu PLP. Monsenhor João Klan ne'e hanesan padre, ema brazileiru ida, ne'ebé sira forma hanesan apostoladu oratóriu, organizasaun ida-ne'e iha Brazil, lori Imaculado Coração de Maria, i kuandu mai tiha Fátima, buka tan estátua Na'in Feto, Rosário de Fátima, estátua rua ne'e maka lori ba Santu Padre bensaun, hanesan atu reprezenta, ne'e, oratóriu iha mundu tomak, ne'ebé la'ós de'it hanesan fulan mai, outubru maka reza, maibé ne'e loroloron. Ne'e katak ita lori apostoladu oratóriu ne'ebé hanesan komunidade nian, ita lori iha komunidade para reza hamutuk. Maski iha família mós, família viziñu sira bele mai reza, ne'e maka, ne'e, hanesan hato'o katak momentu ne'ebá, ami-nia estudante ida ba eskola iha Portugal, iha komu ne'ebá, misa iha parókia Santo António Lisboa. Entaun, kuandu rona apostoladu oratóriu, nia mós partisipa, i momentu ne'ebá, nia husu atu oinsá apostoladu oratóriu, ami lori mós ba Timor, tanba iha 78 nações, mas ami-nia Timor mós hanesan katóliku ne'e 99%. Ami mós, se bele, lori apostoladu ba, hanesan mai vizita de'it, maibé kuandu hato'o, dehan sé mak responsabiliza, ne'ebé ami ba hasoru Sua Eminénsia Kardeál, maibé momentu iha 2023 novembru ne'e, Santu Padre, ne'ebé agora ne'e matebian, atu mai vizita, ne'ebé Sua Eminénsia dehan hanesan entaun, Cristal mak responsabiliza lai, depois aban-bainrua vizita, maka kuandu Santu Padre fila tiha, mak ita enkontru, para ita halo programa ida-ne'e. Vise-Prezidente PLP, Amílcar Araújo dos Reis, sente kontente ho prezensa husi Ilhas Na'in Feto no Kristu Na'i Liurai, bele fó forsa no ksolok ba sira iha Partidu Libertasaun Populár nia laran. Iha ami-nia orasaun, ami sei hato'o nafatin durante inan horik ho ami, iha kalan rua nia laran, atu nune'e ami husu, ami-nia orasaun, ami husu forsa nafatin, atu nune'e, atu bele fó forsa mai ami, liuliu iha Partidu Libertasaun Populár, hanesan ohin dehan, hasoru laloran ne'ebé mak besik daudaun ona, no hasoru udan boot ne'ebé mak besik daudaun ona mai. Ami fiar katak, ho ami-nia Jenerál Taur Matan Ruak ho estrutura tomak to'o iha aldeia, fiar katak milagre ida-ne'e sei fó mós mai ami. Iha biban ne'e mós, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, reprezenta grupu Arautos de Evangelho iha Dili, ofisialmente entrega mós livriñu orasaun Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria ba família boot PLP, hodi dirije orasaun durante Na'in Feto horik ho sira kalan rua iha sede nasionál PLP, Fomento 3, Dili.